Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. Ben uzman doktor Oğuz Bak. Başkent Üniversitesi'nden nöroloji uzmanlığım var. Nöroloji uzmanıyım ama ayrıca ozon tedavisi uzmanı ve algoloji ağrı uzmanıyım. Tabii ki şimdi öncelikle uzmanlık hayatıma nöroloji hastalıklarına teşhis tedavi koymakla başladım. Sonra bir yerde tıkandığımı fark ettim. Yani bazı ilaçlardan daha öteye geçemediğimizi fark ettim. Sonra ve hastaların çoğunluğunun ağrı şikayetiyle geldiğini fark ettim, kronik hastalıkların. Daha sonra arayışlara başlayınca ozon tedavileri, nöral terapi tedavileri, kök hücre tedavileri, hatta hipnoz, imge terapi tedavileri, proloterapi, mezoterapi tedavileri gibi alanlarda da eğitimler aldım, kendimi geliştirdim. Daha çok da ağrı üzerine gelen hastalarla ilgileniyorum, tecrübelerim var. Genelde bu konularda tedaviler yapıyorum. Baktığımızda zaten hastanelerde hastaneye başvuran hastaların özel ya da devlet fark etmez ya da klinikler çoğunlukla hep %70-80 ağrıyla başlıyor. Çünkü ağrı vücudun bir feryadıdır, imdadıdır ve bendeki sorunu bul demesidir, çığlığıdır. Genelde benim kliniğime gelen hastalar da hocam işte MR'larımızı yaptırdık, ultrasonlarımızı yaptırdık, kan tahlillerimizi yaptırdık, tomografilerimizi yaptırdık ama hala bir çözüm bulamadık, ağrımız devam ediyor. Bir takım ilaçlar kullandık, azaldı ama hala düzelmedi, geçmedi. Nedeni tam netleştirilemedi, bulunamadı. Daha çok bu tarz vakalarla uğraşıyorum, yani zor vakalar. Neden nedir? Hani her şey normal, her şey tahlil, tetkik iyi çıkıyor ya da çok hani sebep bu değildir diye çıkıyor. Ama neden nedir? Biz daha çok bu nedenleri ortaya dökme, ortaya çıkarma, bir nevi ağrı dedektifliği yaparak mesleğimizi icra ediyoruz. Aslında burada bütün mesele bakış açısı. Bütün olaylarda olduğu gibi, sadece bizim meslekte değil, bütün branşlarda, hayatın içinde bakış açınızı değiştirdiğinizde bazı şeyleri görebilirsiniz. Çok ünlü bir Alman hoca, nöral terapi hocası şunu demiştir: ağrıyı olduğu yerde aramayın. Ağrının arkasındaki kaynak ya da kaynaklar, nedenler, ağrı bir imdat çığlığıdır. Ağrının arkasında esas nedenler daha farklı noktalardadır vücutta. İşte biz bunu yapıyoruz. Bir dedektif gibi onu arayıp buluyoruz. Yapay zeka destekli özel analiz cihazları kullanıyoruz. Uzun bir sorgulama yapıyoruz. Detaylı bir muayene yapıyoruz. Hatta muayenelerimizde kinezyoloji denen çok daha özel bir muayene tekniği vardır. Onu kullanıyoruz. Ağrının ana kaynaklarını, yani bataklığı buluyoruz. Sonra onları kurutmaya başlayınca yöntemlerimizle ağrılar ortadan kayboluyor. Çünkü esas neden ortadan kayboluyor. Esas neden problem çözülmeye başlıyor. En önemli şey muayene. Yani muayene teknikleri o kadar aslında 50 yıl öncesinin doktorlarında o kadar gelişmişti ki tetkik cihazları çıktıkça muayeneyi unuttuk. Çünkü kaslarımız, organlarımız bize kendini anlatıyor, söylüyor. Bunu okumanız gerekiyor. Yaptıkça ve bir takım işte kinezyoloji gibi mesela teknikleri öğrendikçe artık bedeni okumaya başlıyorsunuz. Hani beden bunu size söylüyor, çoğu zaman söylüyor. Artık yapay zeka var ve çok ileri analiz cihazları da var. Frekansları kullanarak organlar ve dokular hakkında da bilgi alabiliyorsunuz. Daha hastalık kan tahlilinde, MR'da, ultrasonda ortaya çıkmadan, daha başlangıç aşamasındayken güzel bir sorgulamayla teşhisleri koyabiliyorsunuz, çözüm de üretebiliyorsunuz. Çözüm için zaten elimizde çok olanak var. İşte ozon terapiler, nöral tedaviler, kök hücreler var dünya kadar. Önemli olan bunları nerede, nasıl kullanacağım. Hekimlik aslında Sun Tzu'yu bilirsiniz. Sun Tzu'nun kitabını da bilirsiniz, Savaş Sanatı diye. Yani bir nevi savaşmak gibi bir şeydir hekimlik. Teşhis koymak, tedavi yapmak, stratejiler gerekir ve strateji her seansta değişebilir. Yani stratejik gitmeniz gerekiyor. Elinize bir silah aldınız, karşıda düşman var. Siz bir erseniz ya da hani savaşmamış bir insansanız dünya kadar kurşun harcarsınız, belki de bir düşman yok edersiniz. Yani savaş kaybedebilirsiniz ama eğitimli bir askerseniz, bir bordo bereliyseniz o silahla belki de çok kurşun atmadan tek kurşunla cepheyi elde edebilirsiniz, zaferi elde edebilirsiniz. İşte burada her şey strateji. Silahınızı, enstrümanlarınızı, tedavi araçlarınızı nasıl kullanacağınız önemli. Ama bunun için de en başta nedenleri bulmak, kaynakları bulmak. Yani bu ağrı var, evet. Yani başınız ağrıyor ya da sırtınız ağrıyor ya da karnınız ağrıyor. Ama bu ağrı oraya gelene kadar hangi kaynaktan çıktı, hangi kaynaklardan çıktı, beden o aşamaya nereden geldi?
uzun yılların sinsi şeyleri var, süreçleri var bu ağrının oraya gelene kadarki sürecinde. Bunları sorguluyoruz, uzun sorgulamalar yapıyoruz. Hastanın her şeyini didik didik sorguluyoruz ve muayene ediyoruz. Yani sizin anne karnınızda annenizin yaşadığı duygular ya da yaşadığı ortam bile sizin 40 yaşında yaşayacağınız ağrıyı belirliyor aslında. Hatta 30 yaşında olacağınız diyabetin de neden olduğunu aslında çocuklukta ekiliyor tohumları. Yani hayat bir bütün. Yani yaşam bir bütün, süreç uzun. Dolayısıyla her şey birbirine bağlı. Her şey bir akışta, her şey bir zincir gibi birbirine bağlı. Bunları sorgulamak gerekiyor. O zaman teşhise daha kolay gidiyorsunuz. Tabii genel olarak tespit ettiğimiz şey şu. Bu ağrılı hastalarda genel sorun olarak en çok tespit ettiğimiz şey bedenin toksin atılımını yavaşlatmış, durdurmuş olduğunu görüyoruz. İltihaplandığını görüyoruz. Genel bir inflamasyon, iltihap hali oluşturduğunu görüyoruz. Mitokondrilerinin bozulduğunu görüyoruz. Enerji santrallerinin bozulduğunu görüyoruz. Vücudun bir otoimmünite geliştirdiğini görüyoruz. Aynı zamanda ruhun da bozulduğunu görüyoruz. Düşünce ve duyguların da bozulduğunu görüyoruz. Bilinçaltının da bozulduğunu görüyoruz. İşte bütün bunları toparlayacak, düzeltecek destek tedavileri uyguluyoruz. İşte neler? İşte multipass, çoklu ozonlamalar, prokain nöral terapiler, yüksek doz C vitaminleri, fitoterapiler, homeopatiler, işte psikoimge terapiler, hipnozlar, proloterapiler. Yani ondan sonrası kolay. Enstrümanımız çok, silahımız çok. Önemli olan nedenleri bulmak, kaynakları bulmak. Bulduktan sonra ki buluyoruz zaten 20 yıllık tecrübemiz var. Sonuca da hasta sabır ve sebat ederse çok güzel ulaşıyoruz. Bana bir fizik tedavi hastası da geliyor, bir dahiliye hastası da geliyor, bir cerrahi ortopedi hastası da geliyor. Yani bir protez ağrısı da olabilir, protez ameliyatı geçirmiştir. Bir kalça problemli kireçlenmesi olan hasta da geliyor ya da bir kız çocuğu adet sancısıyla da geliyor. Bir fıtık hastası da geliyor ya da bir karın ağrısı da geliyor bana, dahiliye hastası da geliyor bana. Çünkü ağrıyı nereden duyuyorsunuz? Yani ağrı olgusunu nasıl hissediyorsunuz? Sinirler üzerinden. Ben neyin uzmanıyım? Sinirlerin uzmanıyım. Peki o sinirlerde o ağrıyı ortaya çıkaran nedenleri bilemez miyim, bulamaz mıyım sizce? Çok rahat bulurum. İlk başta hastanın inancı çok önemli, ikna olması çok önemli, bana güvenmesi çok önemli ve iyileşmek istemesi çok önemli. İyileşmek isteyen insan da 1 ayda da olur, 2 ayda da olur, 1 haftada da olur, yani 3 günde de olur. Bu birazcık da vücudun toksikliği ile ilgili. Vücudunuz ne kadar toksikse sorunlar o kadar zor çözülüyor. Ama vücudunuz ne kadar az toksikse sorunlar o kadar kısa sürede çözülüyor. Mümkün olduğunca hemen hemen %100 hastama ben perhiz veririm. Bazı şeyleri yemeniz gerekiyor, bazı şeylerden kaçınmanız gerekiyor derim. Yani onlara düşen görev sadece perhiz yapmak. Geri kalan top bizde. Evet, bütüncül tıp. Yaptığımız bu zaten. Bütüncül tıp, fonksiyonel tıp, holistik tıp, ne derseniz deyin, alternatif tıp, her şeyi söyleyeyim. Tıp aslında. Yani bu bir alternatif de değil aslında. Normal klasik tıbba yardımcıyız. Hatta biz çoğu zaman klasik tıp ilaçlarını hastaların kesmiyoruz, dokunmuyoruz. Kendi kendilerine azaltıyorlar. Bir diyabet hastasının ağrısını dindirdiğinizde ya da bağırsak sorunlarını iyileştirdiğinizde, kabızlığını iyileştirdiğinizde, bacak ağrılarını, nöropatik ağrılarını iyileştirdiğinizde şekeri de düzene girmeye başlıyor. Zaten şeker ilacını, insülini bırakan hastam çok. Yani böyle düşünün. Ya da 3 tane tansiyon ilacı kullanırken 1 taneye düşen hasta çok. Tiroid ilaçlarının dozunu azaltan hasta çok. Yani klasik tıbba da çok yardımcıyız aslında. Ağrıyı olduğu yerde aramayın. Ağrının kaynağı her zaman farklı yerdedir. Akut olaylarda evet ağrının kaynağı ağrının olduğu yerdedir ama kronik olaylarda ağrının kaynağı her zaman farklı yerlerdedir. Bakış açınızı değiştirin, farklı yerlere bakın, çözümü bulacaksınız, nedeni bulacaksınız. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.